Ya, mi lespeki, luku anga arkisma. Un de baka fu prati a COVID-19 nyunsu nanga unu. Mi mus taigi unu taki a tiri misi fu a bureau Directoraat Nationale Veiligheid, overste Danielle Veira, prati nyunsu ini a actualiteitenprogramma Actu taki a Nationaal Management COVID-19 Team de bun fara kba fu 20 april de kon de fu tyari a fosi grupu sma Srananman san strande dape na Holland kon na Sranan baka. Yu mus sabi dati in totaal 900 Sranan sma de buiten a grenzen fu Sranan di mus kon baka na Sranan. Ma yu no kan tyari ala 900 kon wanwan ten baka, ma yu mus seti yu oso wroko fosi. Nanga dati a Nationaal Coördinatieteam de bezig samen nanga NCCR nanga BOG fu meki ala sani de in place te den o teki den sma kon baka na Sranan, taki no wan fuka no de. Efu ala sani waka bun leki fa a directeur taki, dan munde 20 april de kon de, dan a fosi grupu fu 200 sma den o tyari kon baka na oso. Ya, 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 ya. 200 sma. Èn nownow de den de ini a eindfase ini a voorbereiding fu seti ala sani picobello, taki te den sma dati kon baka, no wan fuka no mag de, no wan aka no mus de. Dati na disi sei. Ma na tra sei, den sma san o kon baka, nanga sakafasi nanga respeki, mi e begi unu, owktu ini nen fu a management team, taki te un kon baka un poti futu na gron. No kon poti no wan eisen, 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 eisen sani, want regels de. Hori yu na den regels. Èn wan fu den regels de taki te yu kon baka, yu o go 14 dei ini overheidsquarantaine. Baka den 14 dei te den man o meki wan exit screening, dati wani taki den man o teki wan test fu yu luku efu ala sani fu yu bun, dan baka dati yu mag go dyompo meki prisiri nanga den famiri fu yu. Ma voordien niet. Den famiri dyaso, mi sabi owktu taki un e ferlang fu miti den lobiwan fu un baka. Ma no meki a de so, taki te den poti futu na gron, yu e bigin lon go suku fu brasa a bosi. No, no, no du dati. Respeki fasi un e begi ala tu grupu, den wan di o kon nanga den wan di o ontvang, un hori a rekening nanga den maatregelen di a COVID-19 stel. Un hori rekening nanga pisi tori dati. 14 dei quarantaine te yu doro baka, dan baka dati te un o test yu, den man e kari wan exit screening, èn efu ala sani bun nanga yu, dan yu vrij. Dan yu mag dyompo meki prisiri nanga den famiri fu yu. Ma solanga a no de so fara, hori rekening taki te yu kon baka, na 14 dei ini quarantaine yu o psa fosi yu kan fri baka na exit screening. Bun nyunsu e miti unu, bun nyunsu e miti unu, a dyesi Gado de nanga unu ini a kondre disi baya. Ai, Masra Gado, grantangi fu yu baya. Want te nanga now un tan tapu a 10 COVID-patiënten. Te nanga now un tan tapu a 10, meki a tan so owktu. Jammer, wan gwe libi unu, oké, libi en dati. Ma dan now, siksi fu den neigi betre kaba. Ya, siksi fu den neigi betre kaba. Den dri san tan abra ete, den dati de stabiel. Èn efu ala sani e waka bun leki fa un kisi fu yere fu a directeur fu Nationale Veiligheid, misi Danielle Veira, dan den dri de stabiel. Èn efu ala sani waka bun volgens medische voorschriften, dan te fu yu drai, den dri dati owktu o de COVID-vrij. A e go bun, a e go bun. Grantangi fu a COVID management team, ma owktu grantangi fu unu leki libimakandra, fu di un e hori unsrefi na den maatregel di a COVID team e stel in fu a verspreiding fu a coronavirus kan tapu. Un hori den maatregelen in acht. Wasi anu, no e dyugudyugu e mosi e brasa brasa, de rustig fu yu, tan na yu oso, baka 8 yuru a neti yu no mus go na strati, tan na yu oso, hori unsrefi na ala den regel dati, dan a o tan tapu a 10, èn den dri san de nownow stabiel o kon betre, èn dan no wan no e kon moro, no wan no e kon moro. Efu un hori unsrefi na den maatregel dati, dan binnen de kortst mogelijke tijd, wi dyaso ini Sranan, un e boksi a COVID-19. Te un e taki over a teller, dan mi mag ferteri unu taki ini Sranan nownow de, dan un abi 134, 134 patiënten di de ini quarantaine. A quarantaine di overheid poti. Èn un abi 43 di de ini den eigi quarantaine, ma na overheid e sorgu gi a beveiliging fu den sma dati. A no taki a fertrow un no e fertrow unu, ma a moro betre dati controle de. Wetiman abi wan sani e taki: controle is geen daad van vijandschap. In dit geval a e gelden wel, no wan vijandschap. A sani na fu bescherm yu, maar ook tu tegelijk fu bescherm a totale Surinaamse gemeenschap. Taki yu no go dyompo dyompo, waka waka, lolo pe yu wani, maar un no sabi fa yu gezondheidstoestand de. Dus vandaar dat overheid e poti den sma in quarantaine nanga bewaking, beveiliging, maar ook tu den sma ini san wi e kari a huisquarantaine de dape, maar nanga overheidsbewaking, CQ beveiliging, fu ala sani kan waka bun volgens de nodige richtlijnen. A no sa de vreemd gi un yesi, a sani san mi o taki now over a 5G, 5G of fa den e kari en, a internet sani san e regeer grontapu, ook tu leki fa COVID-19 e regeer grontapu. A de taki wan lo misverstand de, wan lo misbegrip de, den man e taki onbekend maakt onbemind. Meki yu si wan lo sma de sceptisch, de frede taki wan 5G o kon, want a 5G abi te maken nanga COVID-19, en COVID-19 na pikin brada fu 5G, en 5G na granp'pa fu. No, no. A directeur fu Telesur, Mike Antonius, teki en ten ini a programma, actuele programma Aktua, fu leg uit taki a 5G systeem na wan nyun internetfaciliteit. Na wan faciliteit di kan meki en mogelijk taki wi o gro moro ini a kondre dya. A o meki a mogelijk gi unu taki wi kan abi wan moro beter contact nanga de rest fu grontapu. Omdat a no de so populair, a no de bekend, meki sma de huiverig. Mike Antonius, directeur fu Telesur, taki a 5G internetsysteem no abi noti te maken nanga a COVID-19. A no e bevorder a COVID-19, noti a no abi nanga COVID-19. A enige sani san a e begi Sranan taki un no arki dorosei berichten pe un yere taki sma ini Europa e dyompo, bosi den mast, e bron den, e naki den. Nee, dati na negativiteit. A taki a positiviteit fu a 5G in de toekomst wi o merk en wel ini Sranan. Want yu o abi pikin moro snelheid ini a internetverbinding èn o abi pikin moro gemak gi unu. A taki meki un opo un anu, dan un brasa a G5 ini a beginfase, sodati a kan gro nanga unu samen go miti a niveau san a mus abi fu kan lever a bijdrage san a mus lever tapu internetgebied, tapu technisch gebied ini a kondre Sranan, zodat wi leki Sranan sma kan abi ook voordeel uit de mogelijkheden di a 5G disi e tyari gi grontapu. Un teki en na ati, un arki èn un volg den berichten èn un teki un eigi beslissing op basis fu den informatie san yu e kisi fu a juiste kanaal. Nanga respeki mi e taki un grantangi di un poti un yesi arki, un poti un ai luku. Te wan tra leisi baka dan mi e kon na unu fu tyari COVID-19 nanga ala den tra nyunsu di abi te maken nanga COVID-19. Grantangi so fara.